Iban-aɣ-id ass n larebɛa, 4 meɣres 2015, am wakken isefra i yewwi Muḥemmed Ben Ḥanafi ǧǧuǧgen u fkan-d isefra d imedyazen i itteddun deg ubrid-is. Ayagi iban-d ilmend n yiwet n tegnit usmekti-ines akked tejmilt i s-yuɣalen zdat uẓekka-ines di taddart n At Sidi Ɛetman, di tɣiwant n At Wasif, i d-iḥḍer uselway-ines, Mass Murad Reḥman. Ad d-nesmekti kan, Muḥemmed Ben Ḥanafi yewweḍ leɛfu Rebbi 3 iseggasen aya tura, leɛmer-is 85 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.